আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহযোগিতা দেওয়ার জন্য। Chinese uggwá corona virus, zibá tamam duniyar mazé sóri giyé goi, ze Rohingya refugee camp ottu Rohingya ókkole no dóra. Allah sára ar honikkáre dóra nai. Allah ttu diyé de gozob ibá. Toi Allah basaile Allah basai faribo. Toi corona virus loi zeddúr fight gora fore, eddúr fight goribolla toiyari así. Añára 34gán camp ottu Rohingya refugee ókkole. Are biyaram inore no dórai, Allahre dórai di. Allahre bade ar honikkáre ebadot gorónor laik nai de, Allah buli, añára Allahre dórai di, bade ar honikkáre no dórai. Híyanolla añára biyaramore no dórai, añára dinor mazé, goromor mazé itá añára táki. Añára nizeke nize foriskar táile, añára biyarame honikkáre hórafi gorí no faribo. Añára foriskar táibolla nizeke nize cesta gora foribo. Biyaram di fare de Allah, incállah, añára gorib maincór fuain, añárattu becca gora foribo, dina din bóut goromor dure, añára nize foriskar táile biyaram añára kessú gorí no, biyaram dói zai Allah, biyaram loi zai aila, Allah tuañ gorolla aiccé de biyaram añáralla no. Allah, Allah bade kiyé gorí no fare. Sára din bóut táki de hoñsorat, hañzin no zai foriskar. Diriya, toi hoñsora sak goille ki biyaram ki maincé di faribo na? Allah doya, Allah mariya. Niyot Allar uore, iman Allar uore, Allar Rosulor uore. Eçé hosora tosora in kissú no sini añára, Allar Rosul duizonore sini de. Iman Allar uore. Nize foriskar tákile biyaram honódin kessú gorí farito no. Añára nizor gó nize saf tákile, añára biyaram di fare de Allaye. Ene añáralla diye de no, gorib maincóre Allaye biyaram no. Bidecóttu uggwá Rohingya koumor dhaktore hoibálla saádde, bicí maincóttu dure tákibolla buli óre 30 minit for for sabun di óre 20 sekend foijjonto hát dui félaibolla buli óre 15 minit for for adá litar, adá litar faní háibolla buli óre tal maincóttu dure tákibolla buli óre foriskar tákibolla buli óre tóile korona e honódin kessú gorí no faribó buli uggwá Rohingya koumor dhaktore bidecóttu hoibálla saár. Añára dina din bóut hosorat táki, añárattu biyaram no óibo, Allah, Allah doinna. Nasaralla, sinor mazé zará kafer asé, mucórek asé, tarálla, tará Allah húda no mane, tarálla aiccé de, añárálla noó, muúmenolla noó, musolmanolla noó, zará imandar muúmen asé, tarálla noó. Allaré dóro, korona vairasore no dóro. Mask kiyólla bebohar goró de, mask ki zibon basai faribó na? Há? Allaye basai faribó de, Allaye hábai faribó. Korona virus de ibáre no dórai, añára Allaré dórai de. Añára Rohingyar gorib decór mazé virus berai ibá no óibo. Tuáñgor decót aibó de biyaram ibá. 34gán kemor mazé dóre. Alhamdulillah, 34gán kemottu Rohingya ókkole hoódde rakí Allah mare ke, mari Allah raké ke, Allah basaile duniyar mazé honikka mariya nai. Hár kemottu Rohingya ókkole. Lekin nizorttu, nizorgún nizorttu foriskar táka foribó. Át teng foriskar raká foribó. Sabun diyóre honókin insánor talukat goríbar fúañti fúañti át dui féla foribó. Toi bade foti 15 minit for for zodi faní hát tákile, nizorgún nize foriskar tákile, honó biyarame nizor kessú. Incállah, añára nize biyaram, añárattu biyaramor dhor tor kessú no lage de, añára nize. Añára mani hosorattu basi tákile Allaye añárare asé hefazot rakíbo. Toi goríbo no goríbo, beggún Allar torfóttu aibó biyaram. Toi añára zodi hosorattu basi táki hoile, tóile Allaye. Onora ge Allah táile, añára táki de midim mazé. Añára sob somoi ham in gorot táki. Toi añára bábe ki añára Allah táile, añára honó korona virus nai. Otón sastór táki ar zonore mani táki wala hingla astamala to zori, tarfore asé Allar mani korona honi korona dórai. Nizeo fosara dina din bóut táki ar ofor zone fosarattu basibolla cesta gorí. Allah bade honikka nai, Allah basaibo, Allah basaibo. Allar uore ekin gorí, Allar uore ekin gorí soli. Añára dórai, añárattu Allah asé, añárare Allah bade, añára bade nai, añára kuna nai, hono kessú nai. Allah bade honikka nai, Allah basaibo, Allah basaibo. Allar uore ekin gorí, Allar uore ekin gorí soli. Ettún biyaram enna no dhor no lage, kiyólla nize nize saf tákile, añára Allar dórai, ar kessú honikka no dórai. Toi nize nize gaa guttor fak tákile, saf tákile, gaa mare biyaram ibá lumai na. Añárar mane asé ki, nizore nize gom tákile, nizore nize foriskar tákile, fujore nomazor pabondi tákile, alhamdulillah, mane asé ki, maroinno Allah, faloinno Allah, háboinno Allah, Allar bena hókume kudurot nai maribálla hén. Biyaram doiyaiyó Allah, biyaram loizaiyó Allah. Añára nize nize saf tákile, añára nize nize cúndor gorí bála gorí tákile, añárar incállah añárar gattú biyaram no óibo. Añárare Allaye basaibó. Añárar hámaha Allaye basaibó de yián. Ebar sóiyi sóiyi añárattú dilor mazé ana foribó. Añára nize baze nizore sek gorí cúndor gorí, muk hát dúa cúndor gorí, nok hát dúa fañs ottó cúndor gorí fora foribó. Gorí baade cúndor gorí añárattú Ótote cúndor gorí añára nizoré báiye bái gorí ar fosá no gorí, endilla cúndor gorí sola foribó. Táke rifuji ókkol, rifuji táke tará hósara, mane tará hósarattú durot tákile honódin biyarame kessú gorí no faribó, táke saf saf gorí kemottu Rohingya ókkole hoór. Ar zeta ekkán kúcir hotá ze korona vairas ibálla buli óre mehénnot gorér injiniyar Abu Taheror fua táke de UK more. Tui báiye ze korona vairas ókkololla buli óre biyaramot hétaralla elaj ókkol gorér. Yián duniyar mazé zedún Rohingya koum ókkol asé, ín beggúnottú beci kúci ón sá. Rohingyar torfóttu aziya hodún bái koum loi óre mili óre injiniyar Abu Taheror fuaye mehénnot gorér korona vairas olla buli óre. Alhamdulillah. Rohingya ókkole hoór, añára hósarattú dure tákile, drem saf tákile, honódin koronaye añárare